Асхыз поселоктағы заречи тос алындағы чылырды, бұл сұстаныстарының аймық сеніндегі мариндарлызып, чингсілер санынды болпырған. Еген мүнді ұтқын ақша, орындағы тынығдағы чоның сұрынызының тадыр ебі бүдірілген. Аны юрты клубтып адып салғанар. Шел сепс мүнді, пренеме, дәргі, шоқты сепс, ну, например, субботник, или прелькінге шел сепс. Диктатор Люкунерки особенно. Ну, 8 марта, например, Новый год Сунасильского. День пенсионеров. Ну, последнее время, ну, день пенсионеров. Пстым Люкунерки, самый главный. Ну, по основном пределе, но последнее время Маша, ну, мы был порван, там, Сильспис, конечно, и доходит-то. Юрты клубтың ұстық жазы Мария Егоровна Куюкованың олғы үйне тінча операциясында чүртізін персылғынды. Тадыр ибі ненжі да тұз чапық тұрған. Харық частық әже халық тоғызын пасы ғызеде перебзірге сақыс тұтқан. Че клубтың арылысшылары анзының чарыс панар. Өткін кізіні орнынды арты салып, аға ненжі пір күстерінің полысқынар. Чобығыны өмінің паза чаячы тоғысының амырыцы хайға енек мүнді тұйықтан ырғылы керек жоғыл. Амды клубтың арылысшылары екінші тынысы алып, пазоқ на пегінір тұрғызырға күстіншелер. Менің планым бұнды бұл кемес емі бұлғыстроить. Ағастаршылының отырчым, ақылчым, отырсалчым палылары бірде вербенжелер ағастарды үзігі. Амынды футбол ойны біздің артып, клумба итірсалғам ету ұжы отырсалтырлар. Клумба ет шахияқтар отырсаласаң сен, чтоб мұнды ойнабандыр емі салды. Ату мұнды ойнап шелер, мұнды видать, что футболтың ортақ шүгірбен жаңағар мұнды ойнап шелер, мне кажется, олар. Бұл еп жақырынды ойнап шыққанлар күршен балалардың. Аның арпеугінің екінші чардығы бұл орымыдағы балыларға футбол ойны жаң орынларын қатып айлендір берері болша. Бұл сұрғыны олар паселок чөп өлгілерінің пегіргі сақыстығылар. Мұның пасқы олғанларға пөдірілген плашатканың юрта ебірі черлеріні сілік көрімнің тудырғы күстіншелер. Аның үшін клубтың арылысшылары тынық күнерінді субботниктер ертікшелер. Сөпсіпті арғылып, бос ақчызының алғын сырларының сиденеріні чазапшалар. Улық проект едігі, көп ақша керек. Аның үшін шүкіршіреген ады. Амсаншым, түгі Загазернодағы клуб дейт болуын бар шелер. Саншым, ақша, көмес ақша жақ болса, оларға бір тұрған ады. Бұс олар клубты шетірейді болзыныр. Анда тоже шон чүштіп ше, олардың клуб тұрше, анда көмес ақша жақ керек. Ид болзыныр. Саншым, ішілерді шеп алып, прекуржоктар едігі, үгірдігі кем хочет. Юрты клубта ортымықте 6-4 жылысша. Бірет үсті оларының саны 11-ге дечече. Ибдегі тоқыстарының маңнені палзылар, мұнды тоғазып, шұртасыңар чоқтысы палчалар, бос арызынды шашқы, шахмачы марғылар ертікшелер, карта тастап түлкеде салып зырға ебістары. Че ин өні, қол ұзының чаячы тоқыстар идері болча. Мұнды пазоқ прайзына көздім клубтың ұстық жызы Мария Егоровна болча. Олны ұс күзі интернеттің пілістер алып, өрелерінің өлісче. Көбізі тоқыстырны тізін позиче. Эдит адыр ибінді чіпнің тігілгін, қосқы төй, шарық чажыларыны, келескі драконы, қаттығы чажының еділгін сөйелеріні, өгінігі чіптерінің қостылған мелейлеріні көрергі чарер. Прайпу узонстер пис чылжа идилгенер. Москвата чурту хакастер оларны көріп, андар көздігі апарыбзырға хажының сұрымчалар. Пазымны ғус көзілер тізін тоқыстарын перергі тәдінмен жылар. Оларының сағым бұл сұрғды посткөр істері бар. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.